буордаах сир үгүс буоллаҕа. Онтон биһиги дойдубут ирбэт тоҥ үрдүгэр турар буолан, сирин буорун састааба эмиэ ураты. Ол да иһин Саха сирин олохтоохторо үгүс үйэ тухары үөрэтэн, чинчийэн, кэтээн көрөн баран, барсар уонна барсыбат диэн үүнээйилэри үөрэтэн олордобут. Мельников аатынан Ирбэт тоҥу үөрэтэр институт баазатыгар федеральнай суолталаах сир аннынааҕы лабораторияны криохранилищены тутуу эксперименэ 90 сыллартан саҕаламмыта. Билигин биһиги Сахабыт сирин ирбэт тоҥун туһаҕа таһааран сиртэн 10 миэтэрэ аллара үүнээйи сиэмэлэрин харайар баан баар. Чэ, бу холобура горох хиэмэтэ 15 бэс ыйын 15 күнүгэр 1978 сыллаахха угуллубут. Бу маннык халгын киирбэтин диэн, билигин чэйбэтин диэн, хиигирбэтин диэн вакуумнай маннык пайкалаах хаппаҕа. Ону холобура бу хиэмэлэр бу 78 сылтан баччааҥҥыха диэри туох 43 сыл сыттахтара дии. Кинилэр баллаҕына үүнэн таккыылара бу 100 сиэмэттэн 95 сиэмэ, 98 сиэмэ үүнэн таххар. Ол аата наһаа үрдүк көрдөрүү диэн буолар. Ирбэт тоҥҥо халгын сиигэ суох буолар, намыһах буолар. Төһөннөн намыһах халгын сииктээх, төһөннөн тымныы, оччоннон бу хиэмэлэрбит өр сытыахтарын сөп. Розалия Никифоровна этэринэн, манна урут бастаан культуралаах үүнээйилэр сиэмэлэрэ эрэ ууруллубут буоллахтарына, билигин сэдэх үүнээйилэртэн ылыллыбыт сиэмэлэр эмиэ бааллар. Бу маннык сиэмэ харайар сир өссө Шпицберген диэн арыыга Норвегия арыытыгар баар. Ол онно буоллаҕына сиэмэлэр аан дойдуттан дьэ ханнык баҕара дойду бу Шпицберген криохранилищетигэр сиэмэтин ыытан төһө баҕара харайтарыан сөп. Ол харалта ирбэт тоҥ эрэ буолбакка өссө электричество көмөтүнэн, холодильник көмөтүнэн онон харалла сыталлар. Онтон бу биһиги дьэ улахантан боростуойдук эттэххэ биир 5 кэппиэйкэ хаччата суох бу ирбэт тоҥмут тымныытын туһанаммыт харайа сытабыт. Олунньу ый бастакы күннэригэр биһиги Дьокуускайдааҕы үүнээйилэр саадтарыгар ыалдьыттаатыбыт. Бу саад үүнээйилэри үөрэтэр чинчийэр институт баазатыгар 1962 сыллаахтан тэриллэн үлэлии турар. Сыл ахсын кыстыгы туоратарбыт ханнык диэн олорор олохтоох норуот кыһын устата өссө күөх үүнээйилэр оранжереяларын үүннээн-тэһиннээн көрөрө-истэрэ киһи кэрэхсиир сэдэх көстүүтэ хараҕы үөрдэр хайҕаллаах дьыалата эбээт. Манна билигин тыһыынчанан араас үүнээйилэр тураллар. Онтон оранжереяҕа үс сүүстэн тахса көрүҥ ааҕыллар. Олор кэккэлэригэр хаһан да харахтаабатах соҕуруу дойду сэдэх үүнээлэрэ киһи болҕомтотун тардаллар. Ол иһин институт чинчийэр үлэһиттэрэ күнү-дьылы аахсыбакка, хас биирдии үүнээйигэ ураты сыһыаны анаан, илиилэрин сылааһынан угуттаан, төгүрүк сыл түбүктээх үлэ үгэнигэр сылдьаллар. Бу Стерлица Николая диэн бу көрөргө курдук улахан сүдү улахан мас диэххэ мас буолбатах, талах диэххэ талах буолбатах. Бу кини буоллаҕына вообще туох от курдук үүнэр үүнээйи дойдутугар бу буолла Африкаҕа үүнэр стерлицевай көрүҥ туох буолар һэ көрүҥ буолар онно буолан бу Николай II аатынан ааттаммыт үүнээйи стерлица Николай диэн кини буоллаҕына 100 сааһын туоллаҕына биирдэр эбэккэлэр бу буоллаҕына бу биһиэхэ бу үүнээйи өссө хүрбэччэр аһаастаах олон бу туох өссө даҕаны үүнэ силигилии өссө сайда турар өссө даҕаны ыраах кини эбэккэлэрин кэтэһэрбит кини аймаҕа бу баар стерлиция Королевская диэн. Бу, бу үүнээйи буоллаҕына олох кыра аһаастаах, атаак буоллаҕына хүрбэччэ, уонча сааһыгар кини сибэккилиир. Онно бу стерлиция королевская. Элбэх батсаат, элбэх туох ботаническай организация туох тэрилтэлэр символлара буоллар, нуччалыы буоллаҕына кинини райская птица диэн аатталлар. Туох эмиэ хэбэккилиир эмиэ наһаа кыраһыабай. Тугар хэбэккитэ буоллаҕына ровно чычаах курдук, чычаах төбөтүн курдук кыраһыабай чычаах курдук. Үчүгэй условияҕа сүүс сааһын туолар диэн били литератураҕа хоруйалларынан оннук диэн онтон бу биһи условиябытыгар биһи кыһыммытыгар кини биологическай хас сааһын туолбутун өссө били биһи улаханнык билбэт буоллахпыт дьөһө бөтөххөнө условията үүнээйигэ условията тиийбэт буоллаҕына сылааһа тиийбэт буоллаҕына кини бытааннык хайдар хөп уонна били биһиги дьыл хардыытын биир сылбыт кини буоллаҕына туох үс ыйааспыт игин курдук буолан таххар Ол иһин буоллаҕына били нуччалыы эттэххэ растянутое вегетативное развитие буолан таххар. Оранжерейны сылаас буоллун диэн сири хаһан кыратык аллара туппуттар. Итиитин гааһынан биэрэллэр. Үүнээйилэр манна бары анаан оҥоһуллубут горшоктарга тураллар. Сиргэ силиһин анньан турар үүнээйи төрүкү суох. Аны салгын сиигэ намыһаҕынан манна күн ахсын кыһын буоллун, сайын буоллун ууну устаран сииги туталлар. Оранжерея ытык кырдьаҕас үүнээйитинэн Агафа Мексиканская диэн ааттаах мас буолар. Кини силиһэ 3-4 километр аллараа барыахтаах эбит. Ол эрэн хомойуох иһин тымныы диэн дьааһык иһигэр үүнэн турар. Кинини 1962 сыллаахха оранжерея аан маҥнай төрүттэнэр сылыгар олордуллубут үүнээйини соҕурууттан аҕалбыттар. Ол аата кини алта уонтан тахса саастаах. Агавалар буоллаҕына үйэлэрин тухары биирдэрэ эбэккилииллэр. Бу агава туох 60 чаһаастаах. Балтуонугар чугаһаата, ону биирдэ даҕаны хэбэккилиилик. А так агава көрүҥэ үйэтигэр биирдэ хэбэккилээн баран, ол хэбэкки өлөр, үүнэн бүтэр. Эн бу биһи дьолбутугар бу агавабыт хэбэккилиилик. Сибэккилэр Саха сиригэр Эквадор, Голландия, Кения курдук сылаас дойдулартан Москва куорат нөҥүө сөмөлүөтүнэн көтөн кэлэллэр. Холобур, Саха сирин тымныытын роза эрэ өр тулуйар. Аны төһөнөн өҥө хараҥа да, соччонон өссө уһун олохтоох. Сырдык роза үйэтэ кылгас буолар эбит. Сайын өттүгэр обычно биһиэхэ гортензиялар кэлэллэр, пионнар кэлэллэр, онно саас буллаҕына тюльпаннар кэлэллэр, мимоза кэлэр, онно оннук элбэх сибэкки кэлэр. Онтон кыһыҥҥы өттүгэр в основном розалар уонна хризантемалар. Кинилэр буллаҕына сылы быһа тохтор сезоннайдар. Сибэккигэ температурный режим көрүллэр. Кини буллаҕына минусовой температураҕа хранить гына оһохтоох. Ол иһин складка көрөллөр, самолетка көрөллөр, накопительга бардыгар температурный режим для цветов көрүллэр. Онно утеплитель упаковката барыта эмиэ көрүллэр. Самый намыһах градус плюс 5. Ол оннукка дылы олорон сөп. Онно биһиги холодильникпытыгар ол оннук температура турар. Оннук градуска кини өр олорор, онно өлбөт. Биһиги хаар ортотугар олорор дьон сааһы, сайыны, күөҕү көрүөхпүтүн баҕарарбыт буруй буолуо дуо? Онон сибэккинэн дьарыктанар чааһынай тэрилтэлэргэ табаар хамаҕатык барар. Арктикатааҕы судаарыстыбаннай агротехнологическай университет иһинэн ирбэт тоҥноох Саха сиригэр үүнүөн сөптөөх үүнээйилэри үөрэтэллэр уонна ону нэһилиэнньэҕэ тарҕаталлар. Холобур, бу уон сылтан бэттэх Константин Кривошапкин топинамбур диэн ааттаах соҕуруу дойду үүнээйитин чинчийэр бэйэтэ олордор. Бу элбэх сыллаах тулуурдаах үүнээйи биһиги кыаммытын бэккэ туоруур. Силиһэ хортуоппуй тымырын курдук дириҥник уонна киэҥник тэнийэ үүнэр. Элбэх астаах буолар. Аһын күһүн хостуурга аҥарын эрэ ылар, сороҕун сир анныгар кыстата хаалларар ордук. Аһын хостоотоххо түргэнник хатар, ол иһин салгын төрүт киирбэт бакыатыгар уган харайыллар эбэтэр халыҥ муохха, суулуохха, буорга көмөн кыстатыахха сөп. Топинамбур диэн буоллаҕына бу земляная груша диэн ааттыыллар өссө. Кырдьык бу туга груша майгынныыр. Бу буоллаҕына хортуоската. Сиргэ бар хортуоската эбэтэр Иерусалимский артишок диэн ааттанар подсолнух чугас аймаҕа подсолнухтарга кииссэр. Уонна буоллаҕына бу соҕурууҥу Америкаҕа. үөскээбит үүнээйи. Ол гынан баран билигин бу Европаҕа, Россияҕа алдьархан үүннэрэн эрэллэр. Сүрдээх туһалаах үүнээйи киһи организмыгар, киһи доруобуйатыгар. Бу топинамур буоллаҕына бу бэйэтэ маннык от, от буолар буоллаа дии улахан подсолнуха майгынныыр ол гынан баран сибэккитэ элбэх буолар уонна кыра размердаах үрдүгэ холобура балтараа метртэн үс метрэҕэ тиийиэн сөп уонна дьэ бу сир анныгар маннык элбэх хортуоскалары үөскэтэр саамай сыаннай туга бу хортуоската киһиэхэ онтон топинамур дьэл бу кылга-сүөлгэ ас буолуон сөп хортуоската киһиэхэ ас буолар уонна эмп буолар уонна буоллаҕына бу буор свойствотын буор иҥэмтэтин тупсарар өссө үүнээйи буолан тахсар. Топинамбур битэмиининэн олус баай буолан чинчийээччилэргэ чемпион үүнээйилэр ахсааннарыгар киирсэр. Киһи доруобуйатыгар туһалаах микроэлеменнэринэн баай. Ордук А, Б, П, кальций, калий, тимир, аскорбиновай кислота, ону тэҥэ киһи саахарын намтатар Инулин диэн сэдэх эттик баар диэн этэр Константин Константинович. Мин холоро маны уонча сыл олоппутум. Аан бастаан соҕурууттан аҕалбытым. Бу манна хортуоскалары Москваттан. Ол аҕалан бараммын олордубутум. Онтон буоллаҕына таһырдьа наар хостуур этим күһүн. Дьэ тоҥуо хайыа гин диэн. Онтон буоллаҕына биир сыл оннук олордон бараммын көрбүппүн кэннэ арай саас маннык элбэх ба бытыгыраан тахсыбыт. Хай бу туох үүнээти сыыс оттуу диэммин хаһан көрбүтүм топинамбурум бу хортуоската кыстаабыт уонна наһаа үчүгэйдик кыстаан баран уже үүнэн эрэр эбит. Аны бу топинамур тымныыны наһаа тулуйар. Тоҥоруу бөҕөтө буолар, саас тоҥоруу буолар, күһүн тоҥоруу буолар, оннооҕор от ыйыгар тоҥоруу буолар 10 кыраадыска дылы да. Ол гынан баран топинамбурбут 10 кыраадыс тоҥорууну тулуйан тиллэн кэлэр. Тоҥмут курдук буолар, ол гынан баран тиллэн кэлэр дьикти свойстволаах үүнээйи. Соҕуруу бу соҕуруу Америкаттан кэлбит үүнээйи диэтэххэ, биһиэхэ тымныыны, тоҥорууну сүрдээҕин сүрдүк тулуйар үүнээйи диэммит. Биһи сүрдээҕин астынныбыт даҕаны, хайҕаатыбыт даҕаны. Агротехнологическай университетка Саха сиригэр үүнүөн сөптөөх хортуоска суортун маннык үөрдэллэр. Күн бүгүн аныгы олох тэтимигэр оҕустаран, чинчийии үлэтэ биир сиргэ турбат. Тастыры буоруктаах буолар. Родриго диэн 5 февраля олордубут. Сорттары үөрэтэбит. Уонна бу маннык үүнээйилэри именно бэйэбит бу Саха сирин условиятыгар олордон көрөбүт. Биһи буорбутугар. Биһи буорбут оттон эмиэ олох атын составтаах туспа буор. Бу кыһынын баас маны бу коллекция кудутан турабыт. Саха сиригэр биһиэхэ оройуоннаммыт сорттар диэннэр бааллар. Уонна бу Саха сиригэр оҥоһуллубут эмиэ икки сорт бар, Якутянка Северный диэн. Ону таһынан биһиэхэ оройуоннаммыт сорттарынан бааллар өссө Любава, Вармас, Тулунский ранний уонна Невский диэн. Ити сорттар кинилэр биһи холобура оройуоннаныы диэни бараннар, бэрибэккэни ааһаннар, бу Саха сиригэр үүнүөхтэрин сөп диэннэр районированный сорта диэн буолаллар, олор биһиэхэ үүнэллэр. Үүннэрэллэр в основном. Биһи суортарбыт эмиэ ити үчүгэйдик хронист буолуохтаахтар, элбэх ытыйыыны ону-маны биэрбэккэлэр тулуйуохтаахтар уонна хаас дьэ муус устарга таһааран араскылатан ыарыылаах хортоппудуру быраҕаттаан проращивание диэн һырдыкка ууран үчүгэй доруобай араскылары араскылатан баран ити ыам ыйын ортотугар сүүрбэ биэс бүтүүтүн диэки сүүрбэ биэсин диэки уже олордуохтаахпыт. Уһун кыһыннаах Сахабыт сиригэр сибиэһэй оҕуруот аһын кэлиҥҥи сылларга хотом сайын эрэбит. Бу кэскиллээх бырайыак олоххо киирбитэ барыбытын үөрдэр. Дьокуускай куораттан аҕыйах километр тэйиччи Сыырдаах, Тулагы Киллэм диэн ааттаах нэһилиэнньэлээх пуун сиригэр биэс баараҕай түпүлииссэ дьэндэһэн тураллар. Өссө 2016 сылга тыһыынча квадратнай метр иэннээх аан бастакы теплица экспериментальнай сыалга диэн тутуллубута. Онтон билигин номнуо алтыс теплица тутуллаары бэлэмнэнэр. Манна үүнэр оҕуруот аһа химиянан оҕурдуута суох буолан, Саха сирин олохтоохторо төгүрүк сыл устата 5 градуста тымныыга сибиэһэй оҕуруот аһынан аһыахтарын сөп. Киирэн көрөҕүн. Дьэ кырдьык таһырдьа биэһэнтэн намыһах градус, онтон манна төгүрүччү киһи дуоһуйар күөх дойдута. Ол да иһин Саха сиригэр Сойуури ураты көстүү бөдөҥ ситиһии туоһута. Биһиги айылҕабытыгар, кыһыммытыгар өлгөм үүнүүнү биир-икки сылынан ылбаккын. Биллэн турар, сүрдээх ыарахан уонна унньуктаах үлэ. Теплицэбит малообъемнай гидропоника методынан үлэлээн турар. Ол аата сирэ, буора суох олордооһун диэн буолар. Вегетационнай матка олордобут үүнээйилэрбитин уонна бу матпыт биир сыл устата туруон сөп. Бу вегетационнай матка үөн-көйүүр үөскээбэт буолан химикат туттубаппыт. Урожайбыт күн аайы хомуллар, сарсыарда эрдэттэн саҕалаан киэһээҥҥэ дылы. Хас биирдии теплицэҕэ толкуйданан оҥоһуллубут итиини биэрэр систиэмэ тардыллан турар. Үүнээйи тус-туһунан иһиттэргэ, эбэтэр этиллибитин курдук, вегетационнай матка турар. Манна күн уотун солбуйар натриевай лампалар уонна углекислай гааһы хааччыйар анал пленка туттуллар. Онтон ууну микро уонна макроэлеменнэринэн байытан баран турбаларынан ыытыллар. Тбилиси халапаана саҥа технологиянан икки хос, ол иһин сииги улаханнык үөскэппэт эбит. Көрөргүт курдук, биһи үүнээйилэрбит буорга буолбакка эрэ минеральный ватаҕа үүнэллэр. Ол иһин хонтуруола олох күүстээх буолуохтаах. Ол иһин мин бу минеральный вататтан вытяжка оҥоробун уонна күн аайы мээрэйдиибит. Үүнээйилэрбит силистэригэр туох баарын, ханнык элемент тиийбэтин, ханнык элемент аһара элбэҕин көрөөрү. Субу курдук уутун ылабыт. Уонна бу экспресс анализ диэххэ Казалось, 6,6. Электропроводнаһы мээрэйдээтибит, онон биһиги концентрациятын мээрэйдиибит. Көрөргүт курдук, томаттарбыт элбэхтэр, ол иһин концентрацията норма иһигэр сылдьар. Хас күн ахсын туоннанан хомуллар сибиэһэй оҕуруот аһа куорат маҕаһыыннарын долбуурдарыгар тиийэн дьоҥҥо-сэргэҕэ кэтэһиилээх минньигэс продукциянан буолар. Холобур, бу ыстакааннаах салааты ылан баран холодильникка уктахха өр сибиэһэй туруоҕа, онтон ууга уктахха салгыы үүнэн барыаҕа. Кыһыҥҥы бириэмэҕэ үүнээйилэр олус стресстаналлар, температура уларыйыытыттан, тымныыттан, күн суоҕуттан. Ол иһин бытаан соҕустук үүнэр буолаллар. Опциянан продукция объема кыччыыр. Ол иһин биһиги күһүҥҥүттэн подготовкаланабыт, полив системаларын уларытабыт, онно микроклимат тутар системалары сылааһы тутарга настройкалаан биһэбит. Дьэ, ол курдук оҕурсуну, помидору уонна салааты атыылаһааччы кэлии Кытай бородууксуйатыттан быдан ордорор буолбута биһигини үөрдэр. Чахчы да оннук. Бэйэ сырдаахпыт оҕуруотун аһа сыттыын-сымардыын дыргыл, амтанныын астык буоллаҕа. Олунньуттан саҕалаан чаҕылхай күн уотунан аргыстанан сандал саас иһэр бастакы сибикилэрэ биллэллэр. Ону кытары саха дьахтара дьылы быһаарар сүрүн түбүгэр төбөтүн оройунан түһэр. Биһиги эриирдээх, мускуурдаах күммүтүгэр-дьылбытыгар туруулаһа, оҕуруот аһын арассаадалыыр кэм күөрэйэр. Ирбэт тоҥноох Сахабыт сиригэр оҕуруот аһын арааһын, ону тэҥэ соҕуруу дойду экзотическай үүнээйилэрин олордор дэгиттэр оҕуруотчут дьон бааллар. Олортон биирдэстэригэр тарбахха баттанар Нам олохтооҕор Евдокия Степановна Гаврильеваҕа ыалдьыттыы кэллибит. Кинилэр кэргэнинэн Анатолий Николаевичтыын 5 сылтан бэттэх кыһыҥҥы теплицэни туттан кыһыннары үлэ үгэнигэр олороллор. Билигин бу теплицэҕэ тюльпаннар үүнэн тураллар. Киирэн көрүөҕүҥ. Тюльпаны Саха сиригэр үүннэриини кэлиҥҥи сылларга биирдиилээн оҕуруотчуттар баһылаан эрэллэр. Евдокия Степановна дьоҥҥо-сэргэҕэ киэҥник биллибит аата да этэринии, Сибэкки Дуунньа тюльпанынан аҕыйах сылтан бэттэх дьарыктанар. Атын хортуоска буолла дии. Ол иһин элбэх уу кутуллубат. Хортуоскалаах эбэкки барыта элбэх уу кутуллаҕына сытыйан хаалар хортуоската. Ол иһин маннык хэбирдэҕинэн аһатыахха сөп эмиэ. Тюльпаннар буоллана мин күһүн ыламмын олордубутум. Октябрь хүрбэ үһүгэр туох обработкалаан бараммын олордубутум уонна январьга дылы кинилэр туохха маннык холодильникка турбуттара. 9 градус тымныыга оннук эрэ турдахтарына маннык туохтара умнастара уһун, бутуоннара үрдүк уонна бөҕө-таҕа куоҕаҥныы сылдьыбат буолаллар. Бу биһи тюльпаннарбыт наһаа өр туруохтара. Сүүрбэччэ хонугу тулуйаллар явно. Если уутун уларыта сыртахха, если маннык свежий сырье оҥоро сыртахха. Аны туран балана горшокка атылаһаллар дьоннор. Ол горшокка атыласпыттары балана хоттоската эһиил эмиэ үүнүө турдаҕа дии. Уонна балана бу туох өр баҕайы турар хоттоскалаах тюльпан. Сылаас дойдулартан биһиги Сахабыт сирин буора туох уратылааҕын опыттаах оҕуруотчут угурдук кэпсиир. Саха сиригэр в основном быһылаахы үксэ суглинок. Ол аата туойдуҥу хаҕыс буор. Биһиэхэ ити соҕуруу да курдук чернозем диэн суох. Ону буону биһи бэйэбит оҥоро сатыыбыт. Холобура буону мин үгүс дьоҥҥо маннык сүбэлиэм этэ. Бэйэлэрэ чиэрбэ иитэннэр буордарын байыталларыгар чиэрбэ наһаа үчүгэйдик оҥорор. Хап-хара гына бу көрүү бу чиэрбэ оҥорбут буора. Хап-хара гына оҥорор, хып-хымнаҕас олох бу манна үүнээйи наһаа үчүгэйдик үүнэр. Евдокия Степановна өссө Саха сиригэр экзотическай үүнээйини сөбүлээн олордооччулар кэккэлэригэр киирсэр. Кини биир бастакынан соҕуруу дойду отонун, винограды үүннэрэн, маннык үүнээйини Саха сиригэр олордуохха сөп эбит диэн дьоҥҥо-сэргэҕэ итэҕэппит киһинэн буолар. Билигин кулун тутар ый саҥата виноград мастара утуйа сыталлар. Быйыл кыһын наһаа тымныйда дии, таһырдьа даҕаны. Уонна теплицэбит даҕаны ол иһин тымныйбыта. Ол иһин бойоно бу хойутаан олох уһуктан эрэллэр. Хаҥа почкалара бу бүскөйөн эрэр. Уонна араас мастарын барыта виноград, яблоня, груша, черешня барыта саҥа уһуктан эрэллэр. Илиим атаҕым кэргэним буоллаҕа дии, Анатолий Николаевич. Кини бу хоруудабын оҥорор, кини буорбун бүтүннүүтүн бэлэмниир. Мин бэлэм сиргэ маннык сиэмэскэ эрэ быраҕабын диэбит курдук. Саас айылҕа уһуктуута түбүк дьэ саҕаланнаҕа. Бочкаҕа кутаарды да. Хаар даҕаны ардах да уута үүнээйигэ олус туһалаах. Кини былана били ардах хаар уутун куттахха буолана быдан тупса түһэр. Ол иһин буолана биһи бу улахан баахпытыгар манна хаар киллэрэммит кутаммыт уонна бу туох тугунан ититэммит гааһынан ититэр аллараа ол оһохтоох онон ититэн бараммыт үүнээйилэрбитигэр уутун кутабыт манна буолана кини туох маннык бу туох кутар наһуос Ол ноһуостан бу мантан билэн ыстарабыт. Бу курдук күн оҕотун утаҕын тутан ылан өҥ буорга түһэрэн, толуу астаах сиэмэлэртэн экологическай өттүнэн ыраас, сибиэһэй, аһынан-үөлүнэн хааччыйар үүнээйини олордор, көрөр-истэр, биэбэйдэһэр, сүбэ-ама тарҕатар, сахабыт дьонун туруу үлэһит дьоно халтайга сыраласпат туһуттан күн ахсын ураты тымныыга куйааска туруулаһа, өй-санаа, айар-тутар дьоҕур сатабылын түмэ тардаллар, саҥаттан саҥа саҕахтары арыйаллар. Ол да иһин дьон-сэргэ сэҥээриитин, сөҕүүтүн-махтайыытын, болҕомтотун уонна махталын ыла тураллар.